wonnerschéine gudden Owend. Hei ass eis Emissioun vum éischte Juli 2017. Nationalfeierdag gläich dräimol, Holzem, Capellen, Mamer mat dem jährlechen Volleksfest stinn elo op eisem Programm. Léif Matbiergerinnen a léif Matbierger, Nationalfeierdag ass keen Dag wéi en aneren. Den 23. Juni huet fir déi allermeescht Lëtzebuerger eng ganz besonnesch Bedeitung. Mir sinn houfreg op deen Dag. Bei guddem Wieder freeë mir eis ëmsou méi. Mee wat feiere mer sou richteg? Do di mer eis heiansdo ganz schwéier. Mir feieren op deem Dag als alleréischt eis Natioun. Dat ass e grousse Begrëff, dee sech schwéier ëmschreiwe léisst. Eis Natioun ëmgräift d'Lëtzebuerger Vollek, mee d'Natioun ass och eppes méi Breedes, eppes méi Spezielles. Zur Natioun zielen och d'Geschicht, d'Sprooch, d'Wäerter, d'Kultur, d'Institutioune vun all deenen, déi am Lëtzebuerger Land wunnen a schaffen. D'Natioun dréckt e Gefill vum Zesummen aus. An dat Gefill vun Zesummen ass fir eist klengt Lëtzebuerg ganz villfälteg. D'Geschicht vun eisem Land verdäitlecht besonnesch duerch d'Wiener an d'Londoner Verträg, datt de Begrëff Natioun fir eis Lëtzebuerger ganz dehnbar ass. Kaum ee Land stoung déi leschten 3 Joerhonnerten ënnert esou vill Afloss vu groussen Nopeschlänner. Kaum een europäeschen Territoire vun 2.586 Quadratkilometer huet iwwer déi lescht zwee, 300 Joer den Afloss kannt vu Spuenien, Éisträich, Frankräich, Däitschland, Holland an der Belsch. Eise Fändel ass rout-wäiss-blo. Eise Succès verdanke mir engem bloe Banner mat giele Stären. Mir wësse wat déi europäesch Staategemeinschaft fir eist Land bedeit, fir eis Sécherheet, fir eis Ekonomie, fir eis Finanzplaz, awer och fir eist soziaalt Zesummeliewen. Ee gëeent an ee staarkt Europa sinn am Interessi vun eisem Land a senge Leit. Mir hunn och eng Dynastie. Mir feieren op dem 23. Juni duerfir och offiziell Grossherzogsgebuertsdag. D'Dynastie huet eis Heemecht zesummegehal, wann et gezielt huet. D'Grande-Duchesse Charlotte, de Grand-Duc Jean an zanter elo 15 Joer de Grand-Duc Henri hunn eist Land och dichteg no bausse vertrueden. Dës Roll vun eiser Dynastie wëlle mir och an als Natioun an Zukunft net mëssen. Dat Zesummespill tëschent Monarchie an engem Vollek muss sech am Laf vun der Zäit ëmmer nees upassen. Dat verlaangt ee feint Gespier. Ee Gespier, wat sech och an enger neier Verfassung soll artikuléieren. Eise Grand-Duc soll eist Land als moderne Staatschef representéiere kënnen. Hie soll weiderhin als Zeeche vun der Eenheet, der Toleranz an der Solidaritéit vun eiser Natioun ugesi kënne ginn. Dat ass eng nobel, mee heiansdo eng schwiereg Aufgab. Mir wënschen eiser Monarchie duerfir all dat Bescht. Vive de Grand-Duc, vive Lëtzebuerg a vive eis Gemeng Mamer! Den Himmel Weihnachtsmönch, Dat ass ons Land, fir dat mir géif heihieden alles won. Ons Heemechtsland, dat mir sou déif an onsem Hierzer don. Onst Heemechtsland, dat mir sou déif an onsem Hierzer don. Här Deputéierten, Här Schäffen, Här, Madame Conseillère, Dir Conseilleren, Bridder a Schwësteren, Vertrieder vun der Pompjeeë, vun der Police, vun der Musek, President vun der Kierchefabrik, sou laang wéi mer se nach hunn, Iech alleguerten häerzlech wëllkomm. Ech mengen, do sinn och nach de Fussballclub derbäi, d'Scouten. Ech mengen, ech hätt awer elo kee vergiess. Mir sinn haut den Owend hei, trotz der der gudder Hëtzt si mer hei zesumme komm, fir den Nationalfeierdag ze feieren. Dat heescht, ëm eis e Moment Zäit ze huelen, fir un eis Geschicht ze denken. An och ze kucken, wéi mir haut eis Zukunft gestalten, eis Present, eis Géigenwaart gestalten, fir ze gesinn, wat se an 100 Jor iwwer eis verzielen. Dir Dammen an Dir Hären, als Land an als Gemeng hu mir alleguerten och gären eis Dynastie. Mir feieren op dësem 23. Juni duerfir och Grossherzogs Gebuertsdag. D'Dynastie huet eist Land ëmmer zesummegehalen, wann et gezielt huet. D'Grande-Duchesse Charlotte, de Grand-Duc Jean mat iwwert 95 Joer an zanter elo schonns méi wéi iwwert 15 Joer de Grand-Duc Henri hunn eist Land och dichteg no baussen ëmmer mat Würd vertrueden. Dës Roll vun eiser Dynastie wëlle mir och als Natioun an Zukunft net mëssen. Dat Zesummespill tëschent Dynastie, Monarchie an engem Vollek muss sech am Laf vun der Zäit ëmmer nees upassen. Dat verlaangt e feint Gespier, e Gespier, wat sech och an eiser neier Verfassung muss erëmspieren. Eise Grand-Duc soll eist Land als moderne Staatschef representéiere kënnen. Hie soll weiderhin als Zeeche vun der Eenheet, der Toleranz an der Solidaritéit vun eiser Natioun ugesi kënne ginn. Dat ass eng nobel, mee heiansdo och eng schwiereg Aufgab. Mir wënschen duerfir eiser Dynastie all dat Bescht. Vive de Grand-Duc, vive Lëtzebuerg an och vive eis Gemeng Mamer. Merci och eisen Eliten, Truppe vun de Pompjeeën, och dem Paul Hack, deen eis elo als Inspekter trei bleift, mee deen eis awer als Gemengefonctionnaire dëst Joer verlooss huet, well hee geet och gäre bei d'Elite nach eng Kéier an de CGDIS herno. Merci Paul, merci Steve fir all Är Dingschter an och dem Kapitän, dem. Fernand Musel. Sou, da komme mer kuerz zu der Musek an da gëtt et e Patt. D'Musek, de President Marcel Schmit, dee rífft op, Dir hutt gesinn, mer hate laangjäreg d'Famill Wilhelm als Fähnerich a lo hu mer als Fähnerich haut gehat e Mathematiksprofesser, de Roby Weiler. Ech mengen, et gëtt keng aner Musek am Land, déi e Mathematiksprofesser als Fähnerich kënnen affichéieren. Merci Roby op jidde Fall. Je me souviens des prairies bordées de cactus Je n'ai pas grandi dans cette pente sous Je vais l'attraper, lui son chapeau Le faire tourner comme un soleil Ce soir la femme de tous les mots dormira sur ce beau oreilles. Traditionell op Nationalfeierdag selwer nees am Zentrum vun eiser Uertschaft hei zu Mamer, well mer traditionell wéi déi Jore virdrun, ech mengen dëst Joer fir d'fofzéngt, bei eis an der Uertschaft eis Festivitéiten hu fir Nationalfeierdag. Mir maachen dat an engem groussen Zelt, wou mer ufänken haut mat dem Robert a mam Maryse, déi e bësse Rock-Pop Musek maachen. Weider am Programm hu mer Dreamcatcher, Dreamcatcher déi mer relativ oft déi lescht Joere schonn zu Mamer haten. Mee de John Rech, hie mécht dat ëmmer excellent. Hien huet eng immens grouss Bünepresenz an hie kënnt ëmmer ganz gutt bei de Leit un. Dann hu mer traditionell, wéi mer dat ëmmer hei zu Mamer maachen, kënnt derno eis Harmonie, dat ass eigentlech eisen Headliner. D'Harmonie Gemeng Mamer, déi mat engem rockege, poppege Programm, deen dëst Joer ënnert dem Titel Let's Party steet, mat enger ganzer Rei Solisten zesummen optrieden. An dann den Ofschloss, wéi all Joers, hannert dem Schlass an enger ganz flotter Kuliss, eist grousst Freedefeier, dëst Joer op Filmmusik, déi gréissten Titelen aus deene leschten 10 Joer Hollywood-Filmer. Ech mengen och, dass dat dëst Joer de Leit nees ganz gutt wäert gefalen. Mir sinn hei op der vill befuerener Strooss vu Mamer op Miersch an och dëst Joer organiséiere mer Sonndes de 16 Juli vun 10 Auer moies bis owes 6 Auer rëm alles op de Vëlo zwësche Mamer a Miersch. Dat ass eemol am Joer wou mer d'Streck zousetzen fir wierklech dass Jonk an al, Famillen an esou weider och kënnen hei zirkuléieren. Ass fir 22. Kéier, wou mer zesummen de Mouvement Ecologique mat der Lëtzebuerger Vëlosinitiativ a mat de Gemengen Mamer, Koplescht a Miersch déi flott Organisatioun hei organiséieren. D'Streck vu Mamer op Miersch si 15 Kilometer. Wann een also hin an zeréck fiert, sinn et 30 Kilometer, wat deelweis och mat de Kanner scho relativ vill ass. Mir hunn op deenen 3 Plazen hei zu Mamer, op dem Terme Romain, wou mer elo haut hei stinn, respektiv zu Koplescht an zu Miersch och fir Iessen a Gedrénks gesuergt an och vill Animatioun. Dofir sidd alleguerten häerzlech invitéiert e Sonnden, de 16 Juli, Rendez-vous Mamer-Miersch. Hei zu Mamer geet et fort beim Tossebierg an dann Richtung Koplescht-Miersch. Villmools Merci. Bis dann. Léif Leit, no engem ganz chargéierte Mount Juni giffe mer da vun der Geleeënheet profitéieren, fir Iech op e puer Manifestatiounen opmierksam ze maachen, besonnesch am Kader vum Open Air Festival, dee mer am Mount Juli an der Gemeng Mamer organiséieren. Dir wësst, dass et fir de Schäfferot ganz wichteg ass, en animéiert Duerfliewen, en diversifiéierten Animatiounsprogramm iwwert dat ganzt Joer unzebidden an de Beräicher Kultur, Sport, Loisirs am Generellen. Mir mengen, dass et als Schäfferot eis Aufgab ass, fir de Leit en interessant Animatioun unzebidden, wou jiddereen dat eent oder dat anert dran zréckfënnt, wat en interesséiert, wat de Leit eng Geleeënheet gëtt, fir sech an engem dekontraktéierte Kader kennen ze léieren oder ze begéinen, an wat eigentlech och duerfir eiser Meenung no ganz wichteg fir den Zesummenhalt an enger Gemeng ass. Bevir mer bei den Open Air Festival kommen, fänke mer dann de Juli, den drëtten Juli mat dem Passage vun dem Tour de France hei an der Gemeng un, mat engem ganz flotten Programm, engem Menu Tour de France, Public Viewing, enger Ausstellung organiséiert vum President vun der Mamer Geschicht, wéi gesot den drëtte Juli, Rendez-vous am Duerfzentrum vun der Gemeng Mamer. Da komme mer bei eisen Open Air Festival. Den Open Air Festival, dat wësst der, deen hu mer ganz laang Joeren am Schlasshaff organiséiert. Nodeems mer dat lescht Joer de flotten Pavillon an eisem Park Brill konnten opmaachen, d'Holz-Glas-Konstruktioun mat enger flotter Terrass, hu mer decidéiert den Open Air Festival an eisem Park Brill ze maachen. Mir hunn d'Auerzäit e bëssen no vir gezunn, well mer geduecht hunn, mat deene flotte Flächen, déi mer am Park Brill hunn, mat de Méiglechkeeten, mat de Spillplazen, iwwert déi Aart a Weis kéinte mer dann aus dem Open Air Festival e richtegt Familljefest maachen. Éischte Rendez-vous fir eisen Open Air Festival dann dëst Joer den 8 Juli um 8 Auer, dat mat der Grupp Phil. Esou wéi den Numm et scho seet, ass et eng Tribute Band fir Phil Collins an Genesis. Et ass eng Tribute Band, déi aus Däitschland kënnt, déi an eisem noen Ausland als eng vun deene beschten Tribute Banden an deem Beräich gëllt. Mir haten se schonn eemol viru laange Joeren am Mamer Schlass. Dat war e rise Succès, si konnten d'Leit richteg animéieren. D'Band mat hirem Bandleader Jürgen Meyer, deen dem Phil Collins optesch ganz änlech gesäit an deen och eng wonnerbar Stëmm hunn. Si wäerte wärend bal enger dräistënneger Show wäerten se déi beschten Hits vum Phil Collins spillen, sief dat Against All Odds, Easy Lover oder No Son of Mine. Weider fuere mer am Open Air Festival dann de 15 Juli och um 8 Auer mat engem Owend ënnert dem Titel Un voyage dans l'univers de Claude François. En Hommage un de Claude François, dat Ganzt mam Alain Clair. Den Alain Clair, deen de Leit hei an der Gemeng keen Onbekannten ass, deen ëmmer ganz flott Optrëtter am Kader vun eisem Gala de la Chanson Française huet, deen dem Claude François guer net ähnlech gesäit, mee deen e wonnerbaren Timbre an der Stëmm hutt an de Claude François och duerfir kann ganz gutt nomaachen. Dat Ganzt eng flott Show während ronn zwou Stonnen mat Musiker, mat Choristen an Natierlech, sou wéi sech dat gehéiert, mat de Claudette. Dat Ganzt, wéi gesot, de 15 Juli um 8 Auer am Park Brill. Den Ofschloss. vun eisem Open Air Festival dëst Joer hu mer dann den 22 Juli um 8 Auer. Dat Ganzt ënnert dem Titel Night Fever mat der Grupp Abba Fever, eng Grupp déi mer och scho méi oft hei an der Gemeng haten, awer nach ni mat deem doe Programm. A sou wéi den Numm et e bësselchen errode lisst, ass et Disco-Musek aus de siwwenzeger Joeren. 8 Musiker a Musikerinnen, déi ganz flott Titelen spillen, sief et vun Abba, vu Boney M, Village People, déi awer och Klassiker aus Kultfilmer wéi Saturday Night Fever wäerten zum Beschte ginn. Wéi gesot, den Ofschloss ass dann den 22 Juli um 8 Auer, och nees an eisem Park Brill. Ech hoffen, dass dat eent oder dat anert am Programm derbäi wat Eech gefält an da giff ech Eech den 8., de 15. An oder den 22 Juli Rendez-vous bei dem Pavillon op der Aussebühn vum Park Brill ginn. An alles op den drëtten Mamer Nuetsmaart den 21 Juli vun 4 Auer u mëttes. An alles op den drëtten Mamer Nuetsmaart den 21 Juli vun 4 Auer u mëttes. Dat war eis Emissioun vum éischten Juli. Nach eemol gesi mir eis ier et dann an d'Summervakanz geet. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen.